তাদেরকে গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নাহলে সংগ্রাম চলবে। Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! করতে হবে, করতে হবে। ধর্মেশ্বর রিয়াংকে গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। ধর্মেশ্বর রিয়াংকে হত্যাকারীদের গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Dharmeshwar Reangno butharnairokno kwrak majra marwnai. Marwnai, marwnai. Dharmeshwar Reangno butharnairokno kwrak majra marwnai. Justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. নইলে আন্দোলন। নইলে বিক্ষোভ। Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Dharmeshwar Reangno butharnairokno kwrak majra marwnai. Marwnai, marwnai. Dharmeshwar Reangno butharnairokno kwrak majra marwnai. Marwnai, marwnai. Dharmeshwar Reangno হত্যাকারীকে গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Dharmeshwar Reangকে হত্যাকারীকে গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে আন্দোলন। নইলে বিক্ষোভ। Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Joto social media nai tongnairokno tini chini loge oro phaibainai chini Killa Block Committee, tini chwng chini takhuk Parmeshwar Reang Gonda Twisao bo buini jati mela o buini jati toklaima jaga o khakma o khaknai no si ulta toktharmani aswk chini borok no borok kom khe nukha. Khak wansa si chwngle ma khakliya. Khak pha si bono si ulta tokthar pailaio. Tini haini bagwi chwng belai khe kha khamkha, belai khe tabukni je poristiti no chajakya wngwi chwng tini chini Killa Block Committee chwng organize khaikha Homchang rally. O rally chwng omo no message rwna naio. Chini Tripura o tei omo hai khe chini borok rokni uporo je ottachar wngmani jodi se wngma hai khe chwng tei sojjo khaiya, belai laila ha. It's right time chwng omo hai no chwng right answer rwani. Tini haini bagwi no chwng o rally organize khai. Jara kal char jona se arrest khophu. Hwnkhe oro to mob lynching si khailaikha borok. Hwnkhe mob lynching hai chini borok no khe nukla hwnkhe si hai pal pal kuthuk bulai la hwnkhe je bunai, je incite khainai joto no tini arrest wngwi borok life imprisonment de tabok to kwtal niyom khe rojak je life imprisonment means throughout until death sentence wngnai hai khe phasi wngani. Omo hai help khaiwana sa no humanitarian ground o bo help khaiwana thangma sa si bono bwthar hwnkhe chwng ki human hisabe buini jat walai pa si chwngle aswk bwkha kaha. Oro sa si chwng hakhe thangma bo sa si bono bwthar hwnkhe chwng tabok justice naibo je bwtharnai rok 50 jona de wng jepha wngthwng borok rongjagmani wngthwng, rongjagwi borokni right saja death penalty borokno rwani wngthwng chini demand. Tei.